Ме пыкся, ме тіяс бажнайтӧмӧсь. Мед менӧ тая пиӧ ӧнтьы гозйис. А тэ нӧ, Настасьӧ, мыйла вышнясин, веркаас эн пыравлы? Чайыд на дзик мӧд кӧра да. Вышнясьны шонді. Веркаӧдз кӧ пыравлін, чайысь кындзи на шонтысян торйыд мыйкӧ сюрис мӧдтор. А ну-ка, шыдь тэ, шыдь. Ну, кокняньыд гортад оз кыв. Татшӧм бур уджалысьяслы позьӧ на дарйӧдны да. О, зӧлӧтӧй менам. Кори зӧлӧтӧй да тійӧ. Но, меным вай войтысь жӧ. Миянлы тя коля. Лена, сэтӧн. Лёш дӧра кынӧ лӧсьӧдчӧма, тыдалӧ, Настасьӧ, мый нӧ, быдмасянін сэтшӧм видзӧда да. Сэсся. Но? Радъякӧд сёрнитчин быдмасьны да. Кылан, колисӧ мӧд керка петкӧдӧма. Но? А юр вемӧдз кынмысьӧма. Ыджыд мамӧ, но мый тэ асьтӧ кӧдзыдас лесанныд Клавдияыскӧд? Он али мый тӧрӧй ылла вылас, а? Уд на ылла вылад. Быдмасьӧ. Быдмасьӧ. Мый нӧ тэ? А мый нӧ тані сэтшӧм? Шоныд вай пырӧ, он бара кынмы. А сынӧдыс юмовлӧм ляскӧра. Эх! Дамир! Дамир! Вайинныд кӧ татчӧ. Ми Константинкӧд. Витӧс. Эгӧ, дасӧс ставнытӧ быдмалім сутугӧтӧ. Сідзӧ кӧсьтӧ. И сёрнитас ков. Лӧсьыд жӧ нин, лӧсьыд жӧ.